No, it's good. Yeah, all is good. Tabiala, go to bed and go to sleep, ya Habib. Don't stay in the sofa. Yalla. Yalla. Yalla, bye, baby. Bye. You love me? Love you. Love me. Yes. Aywa. Yalla, salam. Bye. Bye. Co to tady přepíše, tu samou částku? No když si dobíjíš ty coiny, to ti strhne jednorázově a pak musíš znova, nebo ti to po každé strhne? Musíš po každé. Jdu na to. Prosím tě, já bych chtěla nějakého lva, jo, Kačenko. Děkuju. Vím všechno, i když nejsem doma. Jo, ale že když si dobím, tak pak musím zase, že mi to moc strhávat jako každý. Ne, to ti nebude strhávat každý měsíc. Ty by si musela koupit, jestli chceš něco takového, tak by si musela koupit odběr a ten odběr si nastavit jako každý měsíc strhávání. Prostě nic, tady prostě to jde všechno na Čechy. Děvko, zasraná. Ještě tam máš něco? Nebo už jsi se Ačko vyjádřila? Prostě nic. Podívej se na dveře pokoje. Proč? Moje dveře jsou zavřené. Kurva. No. Co k tomu dát? Ahoj, kočka. Že jsi podle těch fotek, co máš na profilu, pěkná, nahatá nána. Ačko, mě mrzí, že se nemůžeš svlíct do plavek jako já. Já za to prostě nemůžu, že moje prsa vzrušují úplně každého a můžu si je dovolit vystavit. Čau, exorcisto. Ahoj, kočka. Ako sa máš? No keď ťa vidím, počujem, tak lepšie. Jo, no ty jako to oni mi hnuli z lúčí. To ti verím. Môžem si to zozdieľať kamarátke? Jasný. To už asi. No, Ty jsi ideme? fakt vypatlaná. A Ačko, proč jsem vypatlaná? Protože jsem si dala fotku na Facebook v plavkách a na TikTok a na Instagram. Chceš vidět, co se mně dneska to Ačko stalo? Já ti to ráda ukážu. Měla bys to taky zkusit, ale buď opatrná. Koukej, víš, co to je? Krásné. Víš, co to je? To je Ačko, prosím tě, když tě tvůj muž svaže, ale ty se pohneš při vázání a takhle ti přiškrtí ruku, ale do toho ještě dusí ptákem. Zkus tohle udělat, ať dopadneš takhle po celém těle, když tě ještě u toho tříská a pak nebudeš mít debilní keci, jaké máš.
No čo, ideme dneska vykladať? Jakože ještě to můžeme zkusit, ale moc lidí tady není. Holky, chcete někdo vyčíst karty? Oh my god! Co to bylo? Počkej, já musím vypnout filtr a rozsvítit, ať mě vidíte. Počkej, co to bylo? Oh my god, kdo seš? Kdo seš, Kateřinko? Dárek, senzapáční. Hustý, pěkně. Hele, tady kšup, máš hned sledovačku. Jacobe, moc se s tebou Marťa už nechtěla sejít, že jo? Ona mi dneska psala. Víš o tom? Víš o tom, že mi tvoje kámoška dneska psala? Mirko, ty fakt nic jiného než pohlavní styk v životě nemáš. To poslední, co ti zbylo. Já nemám děti, tak co mám dělat? Tak budu šukat aspoň, ne? To vám jako vadí? Ináč táto Lulinka, to je odo mňa. Ta Petinka. Nie, ne. Lulinka. Jo. Tam Rozdávat se za bydlení a jídlo, jinak jen lži. Jo, já se rozdávám za bydlení a jídlo. Dneska jsem byla neskutečně úžasně ošukaná. A co jsem za to dostala? Asi zapomněl nakoupit. Ďakujem, veľmi krásne. Kateřinko, děkuju moc. To bolo mne. Nechceš, to bylo pro tebe? Hej. Ty vole. Asi chce výklad karty. Tak kde mi povie, jak sa to volá, na koľko kariet. Jsem velmi ospravedlivý, sladké sny pokladem můj. Ty jsi můj. Aspoň zatvor ústa, keď čítaš, lebo ti to čítam z týchto a číta to mnoho ľudí. To nevadí, on mi napsal, že mě jenom miluje a že jsem jeho poklad a že mi přeje sladké sny, že je ospalý. Hej, ja to viem. Počkej, co? Pardon, jsem zabržděná. Exorcista je vykládač karet. A ty jsi si u něho teďkom předplatila na 4 výklady. Hej, máš 4 výklady, kočka, no. Ale mě klidně můžeš poslat tolvíče. To mě vadí, ty vole. Já musím dávat bacha, jak se hýbu, vy jste teď všichni malem viděli. Moje nahé tělo, to by byl banán na hned. Hezky, že jo? Tak, musíš říct na kolik karet a co chceš vědět. Tak proč si rozsvící mobil, když si můžu rozsvítit lampičku? Nejsem já debil? Tak. Môžem sa ťa opýtať? Môžeš. Rozumiem sa trošku do toho, jak sa to volá, moslimstva. No, můžeš, povídej. Že či sa trošku do toho, jak sa to volá, rozumiem. Já si myslím, že tomu rozumíš. Tak, A opravdu je dobrý. Miruně vyvěstil krásnou budoucnost. Zatím to vychází. No zatím to vychází. Já jsem šťastná, prachy mám, všechno mám, Jacobe. Ale bohužel tobě nevychází nic. Tak 5 kart je kúpka. Dobre, 5 kart je na budúcnosť. Dobre, kočka, idem na to. Prepáč, že ti skáčem do reči s výkladom. No, prvá karta ti ukazuje určité tie manifesty, ktoré máš pri sebe. Ďalšia karta ti poukazuje, že prichádzajú ľudia, ktorí ti niečo do života dajú, niečo takého veľmi cenného, vzácneho. Čakaj určité klebety a spory. Tie manifesty máš pred sebou, to znamená, ti je na tebe, čo je pre teba prvoradé a čo je pre teba ostatné. Človek si spravodlivého charakteru, čiže za to, čo ty dávaš, tak chceš aj spravodlivo, ako keby zaplatené na obrátku. Si spokojná s takýmto výkladom? Vieš, ja som trošku študoval iné tieto zvyky tých viery. Ja som toho názoru, že mnoho ľudí, aj Európanov, ani nevie, čo to je zásada kresťanstva, ani je to, jak sa to volá,
Ešte potom máš na určité ďalšie výklady, si mi poslala. Kateřinko, můžu ti vzít jeden výklad? Zbydou ti jenom 2. Môžeš aj zadarmo. Tak řekni mi prosím tě na 12 karet něco tady o našem milém Jacobovi. No, prvá karta je to typ človeka, ktorý už je usadený. Vie veľmi dobre, čo chce od toho života. Ďalšia karta dosť radikálneho charakteru, ale inteligencia ide jednoznačne. Svojím spôsobom má cestu bojovníka, to znamená, musel sa pretlcť dosť dobre životom. Protože šikana. Ďalšia karta ti poukazuje na neho, že vždycky mal aj určitých tých ľudí, ktorí boli pri ňom. A on si ich vie aj veľmi dobre oceniť a vážiť. Začal sa naučiť jednu vec, očakávať v živote ľudí od seba, ktorých mu nie sú prínosom. Ďalšia karta vie aj na seba, aj na tú svoju lásku aj zarobiť. Ďalšia vec, on má ten život svoj už pevne v rukách. Proste vie, čo chce, za čím si má ísť a teda. Ďalšia karta ukazuje, že sa vie dostať veľmi z patových situácií. Bude to kouličko lízať. Fakticky svojím spôsobom vždycky vie vládnuť tou najväčšou kartou. To znamená, čo chce, to aj dosiahne. Ďalšia karta, láska. Tej svojej láske vie dať prvé a posledné. To jsem já, to je milé. Tie svoje spory, alebo vie aj vydiskutovať, keď ste spolu, hej? Ohľadom tej lásky. Ahoj, ľudská. A to, čo on už teraz má v rukách, tak si musel krvopotne chytiť a docieliť. Spokojnosť? Já jsem to o něm viděla, to je prostě debílek, který byl šikanovaný a teďkom vrací šikanu na ostatních lidech, svoji nějakou pomstu a to je asi celé, že jo. Takže je spokojná s výkladom. Počkej, Jacobe, co se mi nelíbí, že jsi vychcaný zmrt, co všechno umí obkecat a že jsi byl šikanovaný v dětství. To jsem o tobě věděla, jenom mi to karty potvrdily. Čo myslíš, Lulinka? Chceš ísť za nami hore? Lebo ti teraz trošku nerozumiem. Tu budeš mať väčší klip, než tam, čo si zažila. No, Lulinko, to rozhodně. Protože to, co bylo tam, ty pičo. Mě strašně bolí ta ruka, ty vole. Hele, kdo mi tady pošlel víče? Kateřinko, ty si nás přišla překvapit, ty jsi dobíjela. Takže už mám výklady jen 2, áno. Nie, nemáš 2 výklady, jak sa to volá, máš 3 výklady. Hostiteľka máš 3. Takže môže sa kľudne Jacobe, promiň, Jacobe, proč si nejel dneska za Martinou? Martina už s tebou nemůže mluvit, protože ji kontaktovala policie, že jo? Dokáže to nastarat, že? Že já jsem na ty policajty mohla a ona ne. Takže Kateřinka, ak chceš, kľudne sa môžeš to opýtať aj do súkromnej správy. Ja ti, jak sa to volá, aj ti rád... Ahoj, kačka, láska moja. No, chceš kartičku? Toto je ináč moja žiačka. Jo, tak. Chceš karty? Aj ty? Od nej? Vyhodiť niečo? Tak Lulinko. Já většinou vyhadzím tak, že si povíš číselko a podle té karty tě opíšu. Dobré, no, tak dáme 1-12, jo? Od 1 do 12, ano, Luli? Ne, můžeš jakoukoliv číslo. Jakékoliv číslo po 78 jich je, tuším. To by jsme tu byli dlouho. Tak počkej, já si to rozmyslím a prosím tě, ty zatím udělej tady Kateřinku. Iba to jedno číselko, keď si takto, to jedno číselko, keď si povíš, tak tú kartu, či ze spodu alebo z vrchu. A podľa tej karty ťa opíšu. OK.
Dobre, Tak uvidíme takže 10. první kačenku a potom pak se vrhnem na mě teda. Dobre teda. Takže na 10 kariet a babičke. No dobre, skúsim to na tých 10 karát. Koľko je to percent? Mi dala zabrať. No, prvé karty ti poukazujú, že ako keby mali mať trošku zdravotné problémy. Ďalšie karty budú si chytiť, musieť určité veci dať zo života preč, ale čo to všetko poukazuje, tak na 60% je to všetko v poriadku. Dúfame, že si spokojná. Ja viem, že to je takto, jak sa to volá, zbrklo, ale 60% mi ukazuje. Dúfajme, že spokojnosť. Dobre, pohodičke. Tak jo, tak dneska jsem byla nahoře a jsem narozená 7. Sedmička z vrchu. Ty vole, buď na mě hodná. Sedmička z vrchu, ano? Neboj sa, ona je tá najlepšia. Preto ju učí. Nie, že učím, ona sa učí sama. To je len tak. Ja som na ňu hrdý, čo dosahuje denodene. Tak za mňa prešla si s dosť krát sklamaním, ktoré ťa akože tak nejak ovplyvnilo, proto máš taký nadhľad na to, ale nezdávaš sa. Proste ideš si za tým svojím furt. To je moje také posúdenie tvojej osobnosti. To bylo kratoučké, ale výstřížné si myslím. Kartička neklame. Ne, co budeme dělat dál? Je vás tady k 90, chcete někdo... Kačenko, ty máš ještě 2 výklady. Piči, já nevím, jak mám mít tu ruku, mě šíleně bolí ta ruka, kurva. Kdyby one pro kačenku mne to vyšlo nejakých 65. Ta jedna byla taká polovičná. Děkuju, Patricie. Holky, ťukejte. Mě vás tady dost. Môže sa tento, jak sa to volá, opýtať na budúcnosť, ale jak sa to volá, výklad stojí 100 coinov. Holky, já tady mám nějakou světlici, nevím, co to je, můžete mi poslat někdo 2, aby jsme to zjistili? Nero, co se ti stalo s rukou? Chlap mě špatně svázal při sexu. Jdu spát, dobrou noc a zase někdy pa a moc děkuju za ten darček, vůbec nevím, co to bylo, ale děkuju. Ďakujem, Maja, veľmi pekne. Jasnačka, dobre sa vyspí. Hej, a úplně tam té borce, exorcisto, úplně jí věřím, že žila 10 let s muslimem, když jsem se jí koukla na profil. Hej? Aha, čiže sarkazmus. Aha. Vieš, ja ti vravím, ako sme mali tú tému, že mnoho ľudí nevie, čo to je kresťanstvo a nie, že čo sú to tí moslimovia. Tak som nasratý na toto, že oni povedia, že to je zlé. Však ale to je úplne iná mentalita ako my, kresťanská Európa. A hlavně víš co, to jsou prostě lidi, kteří znají muslimy jenom z televize a když se koukají na televizní zprávy a vidí tam jenom prostě ty muslimy z Palestiny a ne ze světa, víš co. Veď vieš čo, ja ti to takto poviem. Ja mám zasa chalaniska z Macedónska. Oni majú u nás aj kebab, majú aj u nás zákusky. A tak si ma, keď bola mamka v nemocnici, tak si ma tak zobral ku ním hore a mi fakticky aj vysvetľoval, že ako to je, ako to proste funguje a podobného hľadiska. Ja som mal pred sebou tú Bibliu našu a on mal pred tento Korán.
Vieš, a takto sme sa doplňali a fakticky som sa ja učil od neho a on ani nepotreboval sa učiť odo mňa, on vie tú určitú mentalitu. Ak mi rozumieš. Jako já jsem si četla Korán, ale první stránku jsem si přečetla a došla jsem k 5. a tu první už jsem nechápala. Jako, ale to je asi proto, že jsem to chtěla projet strašně rychle. Já ho mám totiž přeložený do češtiny. A chtít pochopit prostě. Když ho nechceš pochopit a když se do toho prostě neponoříš, tak to prostě asi nikdy nepochopíš. Určite. Ale určitě věci z toho můžeš takhle jako na rychlovku pochopit, ale ne určitě to, co tam plácali ty vole. Ahoj Leničko. Ahoj Lenka. No, vítajte, že niekedy ľudia sa zapájajú do tém, o ktorých nevedia nic a idú presviečať iných ľudí, že oni majú pravdu. Hej, ale vieš, ja ti to takto poviem. To ako keby som ja nemal vodičak a ja ti idem presvedčovať, čo to znamená manuál. To nemusíš, pretože to som rozebírala. Veď áno, ale rozumieš ma, proste, že ja že bez úplných znalostí ti idem niečo hovoriť. Tak ako, takto, verenie Pána Boha to je aj z jednej, aj z druhej strany, len ten určitý princíp Romča, vieš, to vravím, mnoho ľudí nepochopí vlastnú vieru, v ktorej je pokrstené, a nie to, že jak sa to volá, úplne inakšiu. Fakticky a pre laika alebo človeka, nechcem nikoho podceňovať so základným vzdelaním, tak to ťažko pochopí niekto. Lebo aj mne trvalo, kým som niečo, určité veci pochopil. Miru, neber si Korán na paškal, když víš hovno. Aneto, píčo, tupá, řeknu ti asi jenom takovou jednu jedinou věc. Já žiju s muslimem, takže asi o tom Koránu něco budu vědět, že jo? Nikolka, jak sa to volá, na koľko kariet ti mám vyhodiť a jak sa to volá, čo treba? A skoro 2 roky jsem žila v muslimské zemi, Anetko, takže prosím tě si zavři hubu, protože pokud chceš tady zmiňovat o Koránu a jsi velká muslimka, tak zavři svoje sociální sítě, odstraň sociální sítě a vůbec se neukazuj na sociálních sítích. Protože je to pro tebe harám, drahoušku. A nevím, jak je možné, že používáš make-up a podobně, protože pokud jsi muslimka, tak bys neměla vůbec používat žádný make-up, protože nikdy nejseš na 100% spojená s Bohem. Můžeš povídat. 12 kariet, okej. Prvá karta ti poukazuje, určité financie budú prichádzať k tebe. Ale ináč toto som nevedel. Ďakujem za ďalšiu vec, čo som sa dozvedel. Ďalšia karta ti poukazuje, Mikola, jak sa to volá, určité spory, ktoré budeš mať v živote a hlavne v blízkej dobe. Ďalšia karta znamená to, že ty si niečím tým živote už prešla a vieš veľmi dobre, kde si môžeš schopná zájsť a kde ešte nie. Ďalšia karta ti ukazuje ten manifest. Proste ty ako keby si postupne to, čo v živote chceš, aj si naplňala. Ďalšia karta ti poukazuje tie určité ďalšie manifesty, ktoré prichádzajú a sú požehnanie aj z hora. Inteligencia a múdrosť. To znamená aj určitej tej práci, alebo to, čo ideš robiť, máš určitý nadhľad. Ďalšia karta je symbol víťazstva. To znamená, ak si niečo teraz predavzala, tak aj to docieliš. Daj si pozor na zdravotný trošku stav. Máš to trošku viacej naklonené k tomu horšiemu charakteru. Ďalšia karta, začni si tiež odrezávať zo života určitých ľudí. Ďalšia karta, ďalšie víťazstvo, to znamená, aj v ďalších týchto oboroch sa ti dokáže niečo splniť, to, čo by si chcela. Ďalšia karta ti ukazuje začiatok niečoho, koniec niečoho, takže život sa ti začne na to lepšie obracať. No, v živote ťa niečo teraz podkytne také, že si budeš musieť chytiť a
To je, jak sa tu volá, ten život dať do poriadku a odsúdiť pár ľudí z neho. Vieš čo, Romča, počúvaj sem, povedz mi tvoju oblasť a koľko chceš kariet. Sa ty tvoje lajky. Hlavně kolik jí je, mně se zdá, že je neplnoletá. Proč tam je časovač? Kde? Ty by mal nad sebou časovač? Já? Nie ja? Tibor? Ty? Já nevím. Ma. Já si tady hraju s nějakýma tapetama. Jej. Jo, a k tomu teraz ho islámu, mám já? k tomu islámu, oni se ženské nesmí upravovat. Oni si nesmí dávat make-upy a tak dál, protože potom nemůžou být na 100% spojení. Použít tuto tapetu nadále. Ne, odebrat. Já chci novou. A akože máš husinu, jak sa to volá, dúfame, že to je v dobrom alebo v zlom. Alebo vyjadri sa, prepáč, už je nočná hodina. Vieš čo, ty neposielaj občianku, ty mi radšej povedz, jak sa to volá, nakoľko kariet chceš a čo chceš vyložiť. Chce budoucnost, ale v kartě nenapísala od 1 po 12. To Jo? nechci. Co? Jo, povídejte si, já si tady nastavuju nějakou tapetu. 10 kariet, dobre. Prvá karta ti ukazuje určite, jak sa to volá, tú šťastnú hviezdu nad tvojim životom. Ďalšia karta ti ukazuje aj finančný obnos, ktorý príde k tebe. Ďalšia karta, určite tie spory. Daj si pozor, komu uveríš. Lebo ešte ako keby si dosť verila, dosť ľuďom asi sa sklamala. Máš tam to aj tú určitú inteligenciu, ale určite nie až tak vyvinutú, aby si sa nevedela skorej viacej dávať ako zobrať. Ďalšia karta ti ukazuje ten manifest zdravia. Dávaj trošku pozor na to zdravie, lebo jak sa to volá, vieš na to veľmi rýchlo doplatiť. Ďalšia karta ti ukazuje ďalšie tie financie. Budú k tebe prichádzať. Ďalšia karta, ten peniaze niektoré už ako keby si mala v hrsti. Takže tak. Ďalšia karta ti poukazuje vernosť určitých tých ľudí, priateľov, ktorí ti dokážu do života aj niečo priniesť. Ten tvoj manifest alebo niečo podobné ty držíš v ruke, ty sa musíš, kočka, rozhodnúť. A posledná karta ti poukazuje, nočná obloha. Ešte ťa čaká dlhá púť. Spokojnosť, Romča? Môžeš lajkovať ďalej. Ďakujem. Takže nakoľko kariet, kočka? A na akú oblasť? Můžete mi říct, co jsem to udělala? Zase 10 okenek. Rozložení. Dobre, tak keď sa ti darí, prajeme ti, nech sa ti ďalej darí naďalej. Tá červená, dobre. Růžová, ty. To je západ Vy to vidíte, sluníčka. co tady dělám? Jo, my vidíme ty tapety. Jako to je pro všechny? Jo, To je pre všetky, no. To je dobrý. ale to je pěkné, tento západ sluníčka. To je tak, jak zapadá sluníčko cez leto. Romča, držíme ti palce v živote, určite. Tybínku, vyhodíš potom aj mne na osobu, na kterou myslím? Jasné. Ne. Ještě bys povídal, že ne. Bys dostal. Od jednej blondiny sprava, teda zľava, od druhej po guliach dole, tak to si rozmyslím povedať niečak. Užáku. No kým si nejako... No a ten, na koho chceš, ten dá výklad, to nemyslím na koho, koľko chceš kariet.
Crazy, já jsem prosím tě nezaspala, já jsem byla od 2 venku s chlapem a my jsme toho měli moc. Dobre, takže 6 kariet, ideme na to. Ako keby si začala ešte. Dobre, jasnačka, Nikol, čo len som čakala, že koľko povieš karát na akú oblasť. Dobre, nesmie prispať tú určitú príležitosť pri tebe, tá daná osoba. Má tam určité to svetielko nádeje u teba. Ďalšia karta je už aj z tvojej strany, že chceš tú určitú spravodlivosť, to znamená, čo dávaš, to aj chceš. A je to aj z jeho strany. Ďalšia karta ti ukazuje, ako keby od tých manifestov išiel, ako keby slabo tlačil na tú pílu. Ale on dosiahne všetko to, po čom túži. Jdu si pro vodu. Jasné, ja ti to tu ordinujem, som moderátor. A prichádzajú tie určité manifesty k tebe. Nebo. Dobre, Nikol, povedz mi, jak sa to volá, nakoľko chceš kariet a na akú oblasť chceš. Prosím tě, Brouku, ale Nikol tady nehodila ani jeden like a Ale vieš čo, tá Nikola mne hodila tento 100 coin, teda 200 coinov. Dobrý večer. Chceš si dať vyložiť karty, pošli mi tento. Jak sa to volá, 100 coinov. Srdíčko. Srdíčko na dlani, áno. Teraz sa to volá, myslím, že no inak. Je to jedno. Jo, teraz je srdce na dlani inačí. Príklad si mi chcela, ale by som chcel. Jasnačka, môžeš aj súkromne, napíš mi do súkromnej správy a tu mi hoď srdiečko na, jak sa to volá, a tu mi hoď srdiečko, ja ti napíšem, odpíšem ti na koľko, dobre? Jako já vám nechci nic říkat, jo, ale je vás tady jak sraček. Takže, drahý exorcisto, dáme pauzu na 5000 lajků, jo? Dobre, ale ešte vyložím tejto kočke 12, Ja. dobre? Dobre. Majky. Takže čo, 12 kariet, čo čakám. Lulinko, proč mě stolkuješ? Ešte som nezačala. Dobre, Nikčo, jak sa to volá. Poukazuje ti určitý manifest, ktorý dosiahne, ale nebude to v pozitívnom zmysle. Niečo ako keby, niečo kriminálneho v živote. Ďalšia karta ti mu poukazuje aj určité tie víťazstva, ktoré má. Ďalšia karta ti poukazuje ten svoj osud, on už má vlastne v rukách. Ďalšia karta bude aj finančne zabezpečený. Ďalšia karta zasa poukazuje tie financie vo vlastných rukách. Ďalšia karta ti poukazuje v rukách má aj ďalšie tie manifesty alebo ďalšie tie mince. Ďalšia karta ukazuje, ako keby išiel tým životným svojím smerom. Dobre, ďalšia karta, určitý ten meč v ruke, bude sa nad niečím rozhodovať. Spokojnosť? Budeš se rozhodovat nad tím, jestli mi pošleš lva nebo lvíče. Tak. Rado sa stalo kedykoľvek. Děkuju, Crazy. Idem ti to tiež trošku rozlajkovať. Tady je napsáno, 40krát vyzvi diváky k poslání dárku.
40krát vás vyzývám. Můžete mi poslat dárek? To je kdo? Náš crazy. Ahoj. Ružová, ahoj Miru. Ráno si ich dobre sundala, čo? Hejteri. Čo? Ráno si dobre sundala, hejteri. No, ráno holky trošku nechápali některé, no. No. Ale tak třeba šli trénovat a teďkom na mě myslí a jsou úplně šťastné, protože si užili krásnou dobrou noc teď. A tak ty, když to umíš, tak to umíš. Čo mňa skorej fascinovalo ty koko stream predtým. To je niečo. Ja ti asi budem musieť zavolať ty kokos, jak si tu, tí ľudia sú sprostí. Sorry, tady. Majko, děkuju. Majko, nechceš mi poslat do Víče? Pojď za náma na okno a pošli mi lvíče. Díky. Mňa fascinovalo to, tá osoba, To ktorej som odešiel ty a pak ja. A vlastne Miru. aj sebavedomí, lebo ten je tady. Miru, ale i ten milión bol dobrý, hele. Ten se uměl hýbat. Milionek je milionek. No. Majky, já bych chtěla takové to lvíče, které se mi tady rozběhne po růžové obrazovce. Udělala jsem vám růžový stream. Vidíte to v komentářích všichni, že je to růžové? Áno. Jo. Jo, tak to já bych chtěla, ať všichni vidí, jak vypadají lvíče. Oni ho to neznají. Presne tak. Nechci žabady, pošlete mi někdo lvíče. Já Růžový. nechci rová, já chci jenom víče. Mne stačí galaxia. Kdo chcete 10 výkladů? Pošlete galaxii. Já vím, na to nemám kapacitu. Tak to, já ti dám moje číslo účtu a tam mě můžeš poslat korunky na lvíče. A já řeknu, dostala jsem na účet do lvíče. No, to by taky šlo. No to by bylo dokonce lepší. Ne, nekrmil by sa zbytočne TikTok. Přesně. Chcete někdo moje číslo účtu? Mám vám tady můj QR kód. Ja by som bral iné číslo, no ale tak už som sprostý. No. Ešte nechcem prísť o vtáka a o gule. Veď toto. Potom, čo ráno predviedla, tak odvahu by som nemal už. Neviem, čo vyvádzala ráno, mne stačí. Ináč, Lulinka... Já jsem holkám ukazovala, prosím tě, na streamu, jak mají šukat. Že nemají být dřeva. Tak jsem trochu zatvérkovala, no, a trošku se to zvrtlo. Málem jsem kvůli toho dostala bán. No ale tí hejteri, čo ju hejtovali, porad byli, ostali ticho, hej, koniec. Dostali potom holky ticho, no. No tak Prepáč, že ti skáčem do reči. Lulinka, kľudne ju potom blokni tam. Ja to nepotrebujem k životu. Neboj. Je, keď by přišla Tadek. Len sa skúsi ukázať. Pôjdeš. Nazdívejte jí to, ať sem přijde, já jí z rozvěru. Ja myslím, že ona mě má Ať mi tady přijde říct na okno před muslimy, že jsou to zmrdi, co jenom bijou ženské. Ajajaj. Lují, co zadzuješ? A hlavně keci, že ty vole se s chlapem nemilujeme, protože můj chlap si může dělat, co chce a já taky. Protože nejsme kus majetku. No tak vieš, niekto mal asi šťastie na kokota, nie na muslima. No, nebo spíš na píču. presne, dobre Bez tebe hovoríš. soudím tebe, víš co, bez tak kundy úplně nevěrné, šukaj, kde možně se dá. Jako já jsem tohle taky dělala, já jsem taky šukala, kde se dalo, když jsem byla svobodná. No ale otázka, jestli to oni vědí šukat. No ty pohyby máš, to jsem Tak viděl. ona u mě, ta, co byla na okně, ta Eva, jak říkala, že měla muslima 10 let, že jí doma přivazoval k topení i s dětma. Tak ta fakt jenom nastavila, jak háravá fena a to je vše. No, ta asi pohyby neměla. A ty máš pohyby. To som, Jo, čo mi mám. hovorím, ty brďo. Já jo. Jo, ty umíš. Vždy ráno všichni stichli. Drželi hubu. No to. Tak Ružová je určitá osobnosť, čo ti poviem.
Vieš čo, oni ju možno berú tak, ako ju berú, ale poviem ti otvorene, možno v istých veciach má väčšie zmyšľanie než ja. Vieš čo, poviem ti, že áno, ona si dokáže užívať života. Nemyslím tak. Napríklad ohľadom toho moslimstva. Ja normálne fakt klobúk dole pred ňou, ja som sa dneska veľa toho naučil. Čo som aj ja nevedel, a čo ja sa fakt zdokonalujem ďalej a ďalej. Tyjo, tady toto- lajkuje jenom Majka. Můžete Já jsem taky lajkovat někdo jinačí, protože Majka si potřebuje dobít coiny na lvíče. Já jsem A taky když lajkuje, tak si nemůže dobíjet. Niekto, ja vás opustím, idem si leškať. Idem ráno leškať. Však já taky leškám, ne? Choď leškat s námi, kurva. Či. Myslím tým, že idem do práce, akože spinkať idem. Jasné, držkaj sa, my sme spojení. No, oddychni si. Jejo. Děkuju, mějte se pěkně. Těšte zítra. Ahojky. To moje číslo účtu? Ne? Hej, nikdo nechce. Hej, já řeknu, což to moje číslo účtu, a ona se spojí takhle drze, jo. Je to. To je chyba. Majko, chceš výklad karet? Já bych šla úplně někoho hrotit, kde je ta kráva, co má. Dobre, pošli mi 100 coinov a povedz mi, na akú oblasť chceš a koľko kariet chceš vyložiť. Super. Cože? Tak jestli teď v těch kartách nebude, že mi pošle lvíče, tak tě blokuju. Majko, chceš ode mě krásné slovo? Pošli mi pistol s penězi. Dobre, koľko chceš kariet a potom jej pošli aj gulomet s peňazmi. Člověče, ale jako hodí mi sledovačku holce. Nemá súkromný. 12 kariet. Jasnočka. Ideme na to. Sekundu, teď si dám kameru. 12 kariet vravíš, dobre. Dobre, ideme na to. Prvá karta. Musíš ísť s tými určitými, jak sa to volá, skúsenosťami, ktoré si už nadobudla v živote. Ďalšia vec, musíš tam byť aj tá akčná, že aj niečo ty priniesť do toho vzťahu, myslím toho hľadiska, aby bol sklbený. To, čo ty dostávaš, tak to musíš dávať aj nazad. Ďalšia karta ti poukazuje toho pustovníka, že ideš si tou svojou cestou a v tom vzťahu nájdeš to, čo potrebuješ. Ďalšia karta, bude tam tá určitá spravodlivosť a aj odsekneš pár ľudí zo svojho života. Ďalšia karta ti poukazuje, neotáčaj sa od tých manifestov, skorej choď ku ním. To znamená, kto si sa toho v živote naučila a vieš, čo máš a čo nemáš robiť. Ďalšia karta ti ukazuje, že dosiahneš aj určitého finančného zabezpečenia, len jak sa to volá, bude sa musieť snažiť. Ďalšia karta ti poukazuje, máš veľmi dobrých kamarátov okolo seba, ktorí ti nechcú zle. Ďalšia karta, niekto z tvojej minulosti bude mať čertovské úmysly. Ďalšia karta, ešte kým to sa stane, tak ešte si prejdeš pár tých krokov v tej ceste. Ďalšia karta ti poukazuje toho bojovníka v duchu. To znamená, vieš si ísť za tým svojím. Ďalšia karta ti poukazuje, máš to požehnanie aj z hora. Ďalšia karta, určitá inteligencia a múdrosť. Dosť si prešla na to, aby si vedela, čo to je pre tvojho partnera správneho. Spokojnosť?
Tak doufám, že jo a že mi teď přijde to lvíče. No a to je ďalšia taká karta bonusová, že hostiteľkové treba hodiť lvíče. Jo, bylo to tam napsáno. Áno. Bylo to tam napsáno. Nemusím tú kartu nájsť, že to je ten lev. Ano, děkuju. To bylo určitě na mě, že řekne, ano, posílám ti ho a neděkuju. Ty vole, ať už začne pršet. Píči tuto. Tak aj tu jedine čo leje, tak som mňa. Asi nějak tak. Asi nějak tak. Chcete ještě někdo výklad, nebo jdeme spát? Ať to můžeme brzo ráno zapnout a vytáčet lidi. Nebo mám Majku čekat na to lvíče? Majko, ty jsi to poslala vedle. Tady to posílej, halo. Děkuju. Ale to není lvíče. Kdy to ráno zapneš? Hele, mě chlap bude budit v 6 ráno jenom s tím, že jako jede do práce. A potom jako nějak jak tak vstanu. Jako já si půjdu teďkom spát, nejpozději do 2, protože si budu ještě zapínat film. Tak bych eventuálně v 9 mohla být vzhůru. Pokud půjdu spát v 6, tak to zapnu zase v noci, protože pro mě přijde odpoledne chlap. Takže tak. Kurva. Tak ideme driemať, keď niekto nechce. Jo, jdeme dřímat. Tak jo. Ďakujem veľmi krásne za tento Nemáš za co, papa, dobrou noc. pekné sny, ahoj. Taky pa. Tak co vy jako, ahojte, ahojky, dobrou noc, Majko. Hele, jdeme spínkat, vidíme se zítra. Zítra to bude asi celý den zaplé, jako než pro mě přijede sami a tak. Takže holky, nezapomínejte na to, co jsem vám říkala dopoledne, jak máte šukat. Nehýbejte se, když vás chlap váže, pak vás bude bolet ruka. A miluji vás, pa.